Kanemayi yaonkhanisidwa ndi bungwe la Komako. Kanemayi ili m'magawo atatu: alimi ndi nthaka kusamalirana kupyolera mu mtengo wa Gliricidia. Gawo loyamba, alimi akupereka umboni wa masomphenya. Mtengo wa Gliricidia ndi mtengo omwe upanga nthaka yoguga kuti ikhale ndi mphamvu kupatsa mlimi phindu pa ulimi wace. Bungwe la Komako linakhazikisidwa kuti litukule umoyo wa alimi akumidzi komanso kuteteza zachilengedwe. Mchaka cha 2020, bungwe la Komako inakwanitsa kuonkhanitsa mpweya wa carbon wokwanira myeso wa 41,000 tons kuchokera m'minda ya alimi yace. Mchaka chimodzimodzi, Komako anakwaniritsa kulimitsa myeso wa 190 tons mbewu zovomerezedwa kubyalidwa ndi alimi. Komako ali ndi aphunzitsi aulimi okwanira 336 omwe ndi am'midzi, ndipo anapatsidwa ma smartphone yakuya yomwe asewenzetsa pakuona momwe mbewu za alimi zikulira komanso njira za ulimi zomwe zisewenzetsedwa. Zigwirizano za Komako zakwanitsa kupanyika ming'oma opitirira pa 30,000 m'malo otetezedwa m'midzi. Pali pano, Komako agwira ntchito ndi alimi okwanira 225,959 m'madera a mfumu za ndodo zokwanira 89 m'madera atatu a dzikoli. Mu ulimi wa 2020 kudza mu 2021, alimi a Komako anabzala mitengo ya Gliricidia yofika pa miyeso wa 44 million. Ndise okonzeka kupereka ulimi oterewu mngondya zonse za Zambia kuti dzikoli liphindule. Mazina wanga ine ndine Sam Munkombwe, msogoleri kusebenzera bungwe la Komako kuno kudera la Katete district. Komako tankala tilusebenza nalimi wopitilira pa 225,000 farmers. Aba balimi pachiyambi petinayamba kusebenza nawo tinapeza kuti aba alimi anali ndi mavuto osiyanasiyana, magamaga mavuto odula mitengo chisawawa nusegulaso minda chisawawa, mokumbira kuti pena pache pakuchita zimenezi angapeze ukolola kwabwino ngakhale uthandizika pa chikhalidwe chawo. Ngamwayanganisisa munda muno mwatitiriri, uyu munda wakala ulusebenzesedwa kwa zaka zopitirira ngati 28 years. Takangoyiyangana ini nthaka, ni nthaka yakuti niyokokoloka, ni nthaka yakuti ilibe mphamvu, ni nthaka yakuti singathandize kuti munthu angakholole zabwino, chifukwa feteleza wakala ulusebenzesedwa muno, mankhwala osiyanasiyana pa nkhani ya ulimi akala alusebenzesedwa muno. Iyi nthaka pakayafika pakuti yachita bwanji yawonongeka. Koma Komako takala wozipereka kwa zaka zambiri uthandizira alimi kuti aphunzire obyala mtengo wa Gliricidia. Uyu mtengo wa Gliricidia ni mtengo wakuti ingatangobyala chaka choyamba ndiko kuti chaka chamawa ubwino wake tayamba kuchita bwanji, tayamba kuuona. Ni mtengo wakuti uli na ubwino osiyanasiyana, ni mtengo wakuti ubwezera nthaka, mtengo wakuti ngakhale nthaka inakokoloka ikalaso na mphamvu, ngakhaleso nthaka ingasina lupereka zakudya kuti mbewu izikakhula bwino. Uyu mtengo umathandizira upereka maubwino paja wonse pakuti amapezeka ngakhale mutumba la fataleza. Pamene ndinali kukula tinali kupezekana malnutrition, koma pomwe Komako inabwera tilibe matenda aya chifukwa chakasinthasintha ndiponso ulimi omwe timalima, kuonjezerapo mitengo ya Gliricidia omwe timapangira manyuwa ndiponso kuyika mvimphaka vathu. Kuchokera pomwe Komako anabwera matenda aya tilibe. Mabanja asu ni athanzi ndiponso vana vathu vakula ndi thanzi. Ngayamba kusayizisika makuni ya Gliricidia 2016 2017 season. Pauyambiro pakuyamba kuti tiyambe kupanda makuni ya Gliricidia, Bakomako ndo wakizana makuni aya na kutisambiza za uwemi wa makuni ya Gliricidia. So pachiyambi tikachiona kuti anji ndicho chinonono chomene kuti tisewezesike chinthu chakutapulika waka tindasewesiepo cha tindachione cha chikativirako chinonono. Ndiponso tikaonanga nge tuchita vinthu vachabechabe. Nanga kuti tikatolanga manesalizi kupanda munda tikaoneka nge ndisi vanthu otangwanika. Kwene tikapanda yala makuni kuti ateka ntione vakundazi. Tikalimbikira na kupanda yala makuni ya Gliricidia mpaka 2016 2017 tikayamba kupanga magampu yitu mminda na chihanyahanya, ila tayamba kugamba magampu na kuyamba kushitachi kupulula mani aya ya Gliricidia. Tikapululanga mani ya Gliricidia na kuyaika mvichi mumakululu mu. Tikapululanga mani ya Gliricidia kuika makululu mpaka ndimi yose kushitachi kumala. Tikati tamala tikaundapo dongo na kulindizga vula kuti ishtechi iwe. Vula ikatiiza tikapanda mbeu zitu mula mvichi munda mula tikaika mani ya Gliricidia. So tikati tapanda tione sono hivyo vikizapo mbwe tikadaba kuti mbeu ila ikafumanga mula munda mwe ikawanga mbeu ya kuti ikafumana ngongono chomene, ikawanga mbeu ya kuti ili b ya kuti walioso yakaibekanga ngauti pange tatira movichi fataleza kwene cha ni mani yeka ya Gliricidia. So ndipo tikayambira kunweka kuti kasi vikuni hivi tikuvireka waka ni vikuni vimoza vapindu. Kasi vantu hawa wakaganiza weni cha wakaganiza makula kutiletera makuni ngani makuni haya panji kutiletera visambizgo hivi. So kuiza kukolola mbwe chilimika hicho tikaza kolola makola chomene nyengo zose tikawanga na njala kwene pa chilimika hicho tikalimina vingoma kuikamani ya Gliricidia tikakolola makola ndipo tikautasa ukapumba kwa nyitu cha. So kufumira chilimika cha 2016 2017 mumunda wane ine ngusewezeka kamani ya vichi ya Gliricidia. Ndimi iyo napandapo Gliricidia pakuwa vingoma viwe molo mbeu ili yose iningapandamo ikuwa mbeu ya ngongono chomene, mbeu ya kuti uchisikana chidwi. Ndiposo tu chinyake icho ngona kuti chikuzaka zako chikuzaka chikawanga kuti kunipa chidwi chomene njakunena kuti mula mumunda pa napanda mula muri Gliricidia kuiza kumbeu kuti mbeke mbeu iyo tikutumiamo mchingoma cha Gliricidia ichi. Ichi chingoma tikasefya ka mavichi mani ya Gliricidia kwa chingoma chokongola chingoma chikulu chakuti olonga vili 5 6 njala ungawa nayo pakomo cha. So munda wose nifumye vandene hivi kunga wambu ni mbeu imoza ya kukondweresi ya chomene olo kuti mbeki msemu ngaonaso ni ndene chose chingoma chikuwa muni chikuwa chingoma chokongola ndiposo chokondweresi chingoma chiwemi chakuti olo ningatuwaka vidodoko waka nishina njala ine pakomo ya shachi ya malira pempa papa. Ezgani kupanda makuni ya Gliricidia please kulekelela chani poso tu olo mungawana vakuchita kwene ezeskani kupanda mani ya makuni ya Gliricidia kutipandazi hapa muza msanga kundazi mulije pakukola mwatangwanika masowa kabagi kamoza kafatereza kamunga demwela muza mseska mani ya Gliricidia pala mulije mani muza msuzika muza mkumbira kwa ise tanyini hapa sono njala tilichimbizga nkale tikulia waka chokala cha kufuasa kulije kuti ai pange tamtu asondramo kagula fertilizer ise fertilizer itu ni mani abali kuti pako vinjeru wako mama. Nakhala ndi kusewenzetsa Gliricidia pa ulimi wanga pakanthawi ndipeza phindu yayikulu pa makololedwe. Mtengo uyu uthandiza mbewu zathu kukhala zathanzi komanso ubweretsa nthaka. Mtengo umenewu uthandiza kudyetsera tizirombo twa mnthaka komanso uthandizira kuteteza nthaka kukutentha kwa dzuwa. Ni mtengo wa phindu kwambiri ndipo kulibe kusewenzetsa fataleza. Mulimi adzaphindulako ku tunthyontho pomwe achotsa mayani. Tunthyontho tukhalira komanso tumisambo tukhaliranso. Tunthyontho tusewenzetsedwa ngati nkhuni kuphikira. Siyapo pokha, alimi ambiri amachita ulimi wa madimba, ndiye m'madimba awo amasewenzetsa misambo ya Gliricidia makamaka mbewu monga chimate kaya kuti tomato. Siyapo pokha, tumisambo tumenetu alimi amasewenzetsa kupanga vimphaka kaya kuti nkhokwe. Komanso mayani ya Gliricidia yamagwira ntchito ngati mankhwala yoteteza zokolola zathu ku nkhokwe. Ichi ndiye chipangitsa mtengo wa Gliricidia kukhala waphindu kwambiri kwa alimi ang'onoang'ono. Mulimi wa Gliricidia inisangamo phindu wanu nilizengamo nyumba hiyo tilika na plasta na floor tiligramoso ng'ombe 5. Mulimi wa Gliricidia tukavingoma vitu vichitamakora munda wa Gliricidia vikuchamakora chomene so tsanga ndalama zinandi ngati takorora ngoro tiligulamo vana skulu tusambizgiramo mumvichi mumunda wa Gliricidia mwene mumu tisangamoso. Ndalama zinyake taikako maleba mumaminda yaso yanyake mulimi wa vichi wa Glisidia. Sono vanyane wosi avandayambeko kuyamba kupanda Glisidia opeka kuti vave na chidwi nao vayambeko kupanda chifukwa vakololengeko kukolola kwa pa ukulu kuti kuvape phindu. Alimi ali ndi chikayiko kuti Glisidia sisewenza. Glisidia isewenza mofikapo. Ine pano mu moyo wanga ndizapitirizabe kusewenzetsa Glisidia. Zina langa ndine Teddy Mwale, nchokera pa munzi wa Tisatireni, chiefdom ya Nyalugwe. Nili muno munda wa Glisidia. Uno munda tatikambeko pang'ono paza mtengo uyu wamene tiona wa Glisidia uyu kasenzesedwe kakaena. Uyu mtengo wa Glisidia kusiyana kakaena na muja munda mulibe mtengo wa Glisidia. Uyu mtengo na ushanga wakwanisa zaka 4. So tuone kusiyana kwa kaena muja mulibe na muli mtengo wa meno uyu. Poyamba pamene nikalibe kushanga mtengo uyu munda uyu ninali kukolola masaka okwanira 10, but pali pano nambokwanisa kukolola masaka chaka chatha ichi cha 2020 nakwanisa kukolola masaka 45. Chino chaka nakwanisa kukolola masaka 75 chaka cha 2021. Uyu mtengo ni fertilizer paweka osakuna mani. Uyu mtengo ni fertilizer. Chamene nikamile kuti ni fertilizer, manyowa amene matepo yakaena amene ni manyowa payeka. Nakhala ni kushanga mtengo amene uyu na wakwanisa 4 years mtengo. Tima ujuwa ngati wakula maningi, tima ujuwa umu. Tikaujua tivigoneka, tikavigoneka goneka aya matepo yakaena amenayi yakayuma yapululuka. So tichalipa mwamenomu ngati tinalipa tichalipa, tikachalipa vene ya matepo yangena mkati ni manyowa. Tili na tumbwili, timasenzesa tumbwili ni gampani. Tikacha gampani tenga matepo yakaena amene aja yachita bwanji, tikafuikira ndiye amene yankhala chani yankhala manyowa kuti tikolole zambiri. Chinango chokankhapa uyu mtengo wathu amenoyo utithandiza zambiri. Pano uli apa ni mankhwala kaena makamaka chakudya chathu chamene tikolola chamenechi kuti tichisunge chinkhale chotetezeka kwa nthawi yayitali. Monga uno ni mwezi wa August, so kuti tichisunge kuti visaonongeke timachita timautenga amene uyu mwina ngati muchimphaka tizapulula kwa matepo amene tiwana amene tizayika muchimphaka moja. Tikayika muchimphaka mwina akafumbwe amene waja siwazachita bwanji siwazangena kuti vatiwonongere chakudya chathu. Komanso uyu mtengo matepo yakaena futi chimodzimodzi amene yatithandizira kuchita bwanji ku nkhuku zathu. Pamene tili na nkhuku zamene zataweta, tikaziweta tija nkhuku kuli matenda amene yabwera yakuti chisi chipumphu pachilankhulidwe chathu chipumphu. Amene mtengo amene timauponda matepo yakaena amenaya tikapondaponda mwina muvende muja titenga noika muchani ku nkhuku, tikamuchiya mwana uja amene zimwera muja tikaikamo na manzi paja ichunguku zathu zikamwako matenda yajaita bwanji yasira chisi chija chizingakhuzidwe lini. Komanso amene matepo futi tingati tayavija kongo chani kugaga kuku zimabalana maningi komanso zikapaka tigulisako tichita bwanji umphawi wisirako. Koma ubwino wakaena amene funa nifotokozeko wa uyu mtengo amene uyu mtengo wakhala ukutiyavya nenzokhulupirira lini kwa ine neka monga mwe mphunzisira komakwa ansinenzokhulupirira kuti mtengo ngankhale fertilizer paeka. Nali kulakalaka kuona anzanga vashangawo nenzoona monga kuti ni masevera amene achitika. Koma pali pano naukhulupirira ndinokondwa maningi andina chimwemwe futi pa nkhani ya mtengo amenewo. So niona monga kuti chankhala chinthu choita bwanji munda wachepa, nifuna mbewu ite bwanji ipake kuti munda wangu ite bwanji nikolole zambiri. Pali pano umphawi wankhala wanisilira panyumba panga nakwanisa kudyesa abana bwino. Tinali kudya kamodzi kumbuya uku, koma manje tikudya katatu olo kali 5 tingadye kamba kachani kamtengo amene nikolola zambiri. Chamene nifuna kuti malo nikulizireko komanso nichite bwanji nishange mtengo yambiri kuti nikwanirise niphindulirepo zambiri zichokera mwamene mtengo amenoyo. Zikomo kwambiri. Ndine Esther, mlimi wa Komako kuno kunyimba mu chiefdom ya Ndake mu cooperative ya Chikuyu. Namba ulimi wa Komako mu 2015. Pokhala mlimi wa Komako nakhala opita pasogolo mulimi wanga. Kale ninali ugawula munda wanga onse, koma pomwe naphunzira ulimi wa Komako oteteza chilengedwe, kupanga maripa, kukumba maenje ndiponso kubyala mitengo ya Gliricidia. Kale ninali ukolola zokolola zazing'ono monga zomwe muona apa, koma chino chaka nakwanisa kukolola zambiri kamba ka ulimi wakasinthasintha kuchokera mmunda omwe ndinabyala mitengo ya Gliricidia kubwera ku munda wanga wa mteza. Nnapanga mariplines, nnabyalanso mitengo ya Gliricidia. Mokonka ulimi wakasinthasintha ndiye mteza wanga nnalima mopanda kusebenzesa mankhwala yaliyonse omwe tikuti organic farming. Munda momwe nnabyala mteza wanga nnachita kasinthasintha. Momwe nnachosamo chimanga mnalinso Gliricidia nnabyalamo mteza. Chifukwa chake mteza wanga nnalima mosasebenzesa mankhwala yaliyonse. Chifukwa chache mteza wanga ni wa organic. Chifukwa nnabyala mosasebenzesa fertilizer. Chomwe nnasebenzesako chabe ni mtengo wa Gliricidia omwe upanga munda wanga kukhala ndi nthaka. Kubwera pomwe nnakolola kwa ine kuti nisunge bwino zokolola zanga, ninamanga vimphaka vanga ivi. Monga momwe muonera vimphaka ivi vinapangidwa mofanana, koma ichi chokha nnayikako doti kuonesesa kuti mbewu yanga ikhala yotetezeka yomwe nifuna kuti nikabyalenso chaka chomwe chibwera. Kuti nnasunga chabe tere monga momwe nnasungira chimanga, mbewu yanga inakayuma ndiponso inakanipasa vuto pa nkhani ya kameredwe nikakayibyala kumunda. Chifukwa chake tikako doti kuvimphaka vathu kuonesesa kuti mbewu yathu inkhala yotetezeka. Monga momwe muonera mkati mwa chimphaka chathu timayikamo Gliricidia. Ngakhalenso momwe tisungira chimanga timayika Gliricidia pamwamba ndiponso kunsi kwa chimanga chathu kuti chimanga chathu chikhale chotetezeka makamaka kuchiswe, akafumbwefumbwe na zilizonse zomwe zingafune kuononga chimanga chathu. Kubweranso kumteza timachitanso chimozimozi kuyika mayani ya Gliricidia mchimphaka cha mteza kuti mbewu yathu ya mteza ikhale yotetezeka. Gliricidia imasebenza bwino kwambiri kuli ise alimi. Gliricidia simasebenza bwino chabe kuvimphaka, imatetezanso ngakhale kafumbwefumbwe, imatetezanso ku vinthu vambiri ngakhalenso ku nkhuku. Timatwa timayikako madzi ndipo tiyika pa sefa madzi aja timapasa nkhuku ndiponso zimakhala zathanzi, zimapanana kwambiri ndiponso zimapaka. Ngakhalenso nkhumba zimatetezeka ku matenda yosiyanasiyana. Nkhuku zina zingapezeke na matenda, koma zino zanga zapano pa nyumba panga sizimapezeka na matenda yaliyonse. Gliricidia yokhayokha imweyi timaspreya ku zipaso zosiyanasiyana ngakhalenso m'madimba timatenga Gliricidia nikuthwa bwinobwino nuyika mspray yathu nuthiramo madzi. Timaspreya ngakhalenso ku ndiyo zathu m'madimba. Gliricidia imasebenza. Ndiyo zathu zija zimakhala zathanzi ndiponso ngakhale poyambayamba timabyalira manyuwa. Ngati zapezeka ndi tulombo tosiyanasiyana tisebenzesanso Gliricidia. Timaspreya na madzi yochoka ku mtengo wa Gliricidia. Ndiyo zathu zosiyanasiyana za m'madimba zimakhala zolimidwa mosasebenzesa mankhwala yaliyonse. Chifukwa chake ngakhale momwe muonera ine nimadya zakudya zolimidwa moteteza chilengedwe. Musasebenzesa mankhwala yaliyonse. Chifukwa chake nikuoneka tere monga momwe nionekera. Ine ndine Daniel Sakala, nichokera kuno kwa Lwembe, senior chief Lwembe, ndiye kwamene nichokera. Muno ndiye munda wanga wa Gliricidia. So pamene nikaliboyamba kushanga Gliricidia, malimidwe yanga siyanali yabwino kwenikweni yayi. So pamene namba kushanga mitengo iyi, naiona kuti ulimi wanga wasintha waendako pamwamba. Chifukwa poyamba sinalukwanisa kuchosa 40 bags mumunda iyayi. But this time mukwanisa kuchosa 120. Noperekako kumsika vina nakhala napo pakudya. Dzina langa ndine Fidelis Phiri. Monga mwaona, mtengo wabwino wa Gliricidia uchita maluwa. Nimasenzesa mayani yake mu ulimi wanga wa nshawa. Ndipo kuchoka pomwe ninayamba kusewenzetsa mayani aya, nakhala ndi kukolola mopita patsogolo chaka ndi chaka. Ndipo nimagulitsa nshawa zanga kukomako pa mtengo wa pamwamba. Ndiponso tiwonga komako potiphunzitsa ulimi wosewenzetsa Gliricidia. Ni fataleza wabwino wa chilengedwe. Nili ndi fataleza munda wanga, ndipo fataleza wanga ndi Gliricidia. Tinayamba ndondomeko ndi akomako yobyala mitengo. Mtengo omwe panama pafupi pano ni otchedwa Gliricidia. Wakhala ukupasa phindu kwa alimi bathu. Ngakhale ine napezamo phindu mu mtengo wa Gliricidia, chifukwa ndine mmodzi mwa aja omwe agwapo pakubyala mitengo ya Gliricidia maminda yawo. Ndimalimbikisanso banthu banga kuti wakhale wotengako mbali pakubyala mitengo ya Gliricidia, kuti asankhale wodalira pa fertilizer, koma akhalenso wodalira pakubyala mitengo ya Gliricidia, chifukwa ni njira imodzi yoteteza chilengedwe. Ndiye pali pano kuno komwe nilili tinabyala chimanga ndiponso mitengo munda umodzi, ndiye zotulukamo nizopasa mphamvu. Ndiye pali pano niuza onse alimi banga kuti atengeko mbali pakubyala mitengo ya Gliricidia m'maminda, kuti pomwe tichita ulimi wathu tizichitanso ulimi woteteza chilengedwe ndi kubyalanso mitengo, kuti pamene tipita pasogolo na ulimi wathu minda yathu yonse ikhale ndi mitengo. Akomako amachita zambiri, amathandizanso ulimi wa njuchi, ngakhalenso zomwe timalima. Akomako amagula kwa alimi bathu, vamatibwezera zonse zomwe zifunika kubwezeka kwa ise. Vakagula vamatipangiranso zakudya zosiyanasiyana zomwe zipezeka ma green shops ya Komako, koma kupezeka zakudya zopangidwa kosasebenzesa mankhwala yaliyonse. Taphindulamo zambiri, tifunisisa kupitiriza kusebenza ndi Komako chifukwa cha phindu yomwe anthu anga apezamo. Akomako bali paliponse kusebenza ndi alimi bathu, ngakhale kugula zokolola zomwe timalima. Komako imagula, chifukwa chake tifuna kupitiriza kusebenza ndi Komako, tikaonesesa momwe yachinjira miyoyo yathu ndiponso kusintha makhalidwe ya anthu anga. Ndiye tilinso ndi maphunziro yosiyanasiyana kuno kwathu ku Katete ndiponso kusinda kuma areas yanga yonse Komako iliko. Chomwe ningagogomeze kwa alimi ang'onoang'ono, sungani zinyalala za m'minda mwanu ndipo zidzampindulirani mnjira yayikulu. Mbiri ya mtengo wa Gliricidia tayimva alimi mosadodoma ndithu. Tiyeni tifunefune kuti tikapezekemo mu misonkhano ya alimi akomako, kuti tikapeze umwayi wakuti tikaphunzire njira zapadera zosamalira nthaka, kuti iyi nthaka takangophunzira njira zabwino zokayisamalira, iyi nthakaso ikatipase ubwino. Potera pake ngakhale ana athu azikanyadira nukapereka mbiri yabwino.